pilo hai hedet, sidha lang. Ne pardep aling ne pardep nang alang ta. Bongo Sena si. La nangardepji ta Bongo Sena ajakong pensi nangardepji le lake. Latum ke hedi. Nangardep sita Bongo Sena ajakong pensi ako nangardep thuji lake. Bongo Sena, double Bongo Sena lo je plang thuli pu lason nadi. Kardep thuli lo. Lasi hedi, jong hele alanglitum chekrongkre sita lake, ilitum pubomlo. Alangli det kalilo ti, neli amat ta pulo. Bisar alam neli ta, hithi dam amat, kaiketa Bongo Sena, Bihar Sena atum adukan pensi namver titi pulo tangte, neli amat ta Bongo Sena lo. Latum ke ne tanglo lake. Kopisi hala Sena pu pi aphan kipudam, halatum. Sena pu pi aphan army pu pu. Bongo military pu le pu kali. Bongo fighting force pu le pudamli military pu pupe, halatum. Army pusi pu. Army pulote lake la bisar alam miso hedi, miso ekobare jengthipo. Lata Ingraji pen pu, an army of ants pusi puji. Kopima la vangthip, duntoi. Hang ta klemdunde mene, seta aning kapethedun keklemdun anta itum asena mandunde tilo. Lahelo. Lasi ilitum alangliphan ne putot ta kalilo lake. Ilitum ta kachepere nangji alam abang lo lake. Lapen lasi ilitum chepere bomlo. Asena itum mandun nangnelo. Jongsi itum akhei, lapen itum adet chipiji pulo tangte, cheperengji pulo tangte. Non, la Sainik School biji pulo.